Ku vyerekeye rero ivya manda, ivyo biringo vyo gutwara vy'umukuru w'igihugu, turabona yuko hariho ibintu vyahindutse, kuko mu 2012 aho twagira itohoza nk'iri, hariho abantu ibice 51% by'abantu bari bashigikiye yuko ibiringo vy'umukuru w'igihugu bitorenga bibiri. Ubu rero mu 2014 twasanze ico gitigiri carongerekanye cane, kuko ubu abantu bashigikiye yuko ivyo biringo bitorenga bibiri bageze ku bice 62%. Ni ukuvuga abarundi 6 ku 10 bashigikiye yuko ivyo biringo bitorenga bibiri. Ku vyerekeye rero ivy'amatora navyo, twababajije neza hamwe amatora y'umukuru w'igihugu yoba inyuma y'iryo tohoza twagize, ni ukuvuga twarihejeje mu kwezi kw'icumi k'umwaka uheze, ibice 56% bivuga yuko botora umukandida, umuntu yitoje avuye mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Hanyuma abandi hariho ibice bya FNL ya Gatogwasa, 3% bavuga ko botora Porona, hariho 2% bavuga ko botora Frodebu, MSD, cane cane ni iyo migambwe bavuze hamwe na Frodebu irayijyandadaye. Hanyuma rero ico tubona, hariho ibice 30% y'abantu badashima kuvuga umugambwe barimwo, badashima no kuvuga ico botora. Tukibaza rero yuko mu Burundi bimeze neza, abantu bashobora gushikiriza ivyiyumviro neza, abo bantu bashobora kuja mu batora iyo migambwe yose, kugira bigashobora guhindura ivyo biharuro twe twaberetse, kuko ibintu vyo kubaza abantu ivyiyumviro vyabo bihindagurika ku munsi ku munsi. Mugabo ico dukora nuko nk'ubu twebwe twakoze mu 2012 duca tubishyira, tubigereranya n'ivyo twatoye ubu, tukaraba ingene ibintu biriko birahinduka. Hanyuma rero ku vyerekeye ivyo ujya mugwi uraba ivyerekeye amatongo n'ibindi, ko ni ikibazo abarundi kibaraje ishinga, twashimye kugishyira muri iryo tohoza kugira tumenye ingene ijya abarundi babona ku gikorwa c'uwo mugwi. Twasanze rero ibice 33% ari bo bibaza yuko ujya mugwi wo gukora akazi kayo neza atahuhengamiye mu vya politika no mu vyerekeye ubwoko. Mugabo dusanga rero hariho ibice 33, ni ukuvuga umurundi urenga umurundi umwe kuri batatu yibaza yuko ujya mugwi woba ukora akazi kawo ufise aho uhengamiye. Kubera ko ari umugwi ukomeye cyane mu bintu byo gusubiza hamwe abarundi, tubona yuko ico gitigiri ari kinini cyane. Nico gituma abategetsi boraba ingene bakoresha ivyo biharuro kugira barabe ingene bohindura ingene uwo mugwi uri kurakora.